nii , siin veel viimased valmistused ja siis oleme siin Saku kunstmurul valmis ka. Tänane kohtunike brigaad Liisa Riisvent andis vile ja läksime ajutiselt siit ja pall Teern Sulu seisu. Saab, et ei ole Tammika väraval, saab palli ka sinna, aga Marin Juksar. Palli mängu panemise mõrdlemisi riskantselt, niimoodi lükkab sealt keskelt. Nüüd Teernil võimalus väravahiga 1-1 minna, kas Teern lahendab ära? Ei lahenda. Teisel katsel ka ei lahenda. Eismann teeb siin suurepärase paraad tõrje ja sinisärkide käes siis ja läbi söötsid Purgats ka paremale äärele hästi avab. Paltsil siin võimalik 1-1 ette võtta, läheb krossi peale ka Eismann seal. Ja Palts võtab sealt kriisa 1-1 ette, hästi võtab ette ja kross ka sinna, aga nii Kurel võimalus lüüa lööb ka ja seal Eismann on vahel. Teisel pool väljakud Viktoria Vihmani näol, aga nüüd tuleb läbi sööd nüüd Tammik ja siin on olemas esimene. 1-0 läheb Flora 15. minutil seda kohtumist juhtima. Oma hooaja 21. värava lööb Lisette Tammik. Näeme siin kordusest kindlasti ka seda olukorda uuesti. Täna õhtul veel. Vaatame siit, kus Tammikul järjekordne võimalus ja läbi sööt oli ja Tammik. Tammik 2, Saku Sporting 0. Ja no selliseid lahendab Tammik ära söögi alla söögi peale, nii et jälle tema tugevama jala peale see pall jäi ja ega seal jällegi jõudis kriisa Palts ja oi, kus Palts siin praegu tegi, kriisa läheb sinna ja 16 kasti peal on Rosen Tammik Purgats ja siin Ja pall oli seal. See antakse nüüd Teern kavalalt. Nüüd panuvalt ja vasak jalg. Ja vahvasti lükkavad siin sakunaised mehe vets. Aga see sööt nüüd nii Teernil võimalus. Teern lööb ja napilt läheb see. Teern palliga saab läbi ka ja sealt Seismannil saab keskväljal kurg nüüd natukene söödu praaki ka siit otsiti ja nüüd Rosen ei taba võibolla kõige paremini seda palli ja jäi see nüüd Grete Krossil jalg vaga tuleb sealt löök ka ja selle löögi siin Purgats siis fair play märgiks selle palli Saku naistele tagasi andis, aga siin nüüd Saku naised annavad ise Tammikul võimalus, aga juba loetud sekundite pärast tõenäoliselt, kui meil see paus toheb siin Juksar hea pall, läheb siin tagumise tsooni postiga ja välja tuli nüüd uuesti ja siit läheb see pall läbi Teernil võimalus üks ühele minna läheb ja lööb mööda. Juksar jõudis veab keskele ja Purgats selle söödu luges sealt läbi ja nüüd Purgats hästi tõuseb sealt keskelt, kedagi teda segamas ei ole. Toob siia Tammikule ka, Tammik saab värava peale minna, läheb, otsib läbi söödu sinna väravalle ka, aga mängimas ja seal hooaeg kes ta siin aprillis mais läbi sai ja kuivõrd klubiselt kõrgliigast ja siit näeme ja sellise värava lööblis ette Tammik kübaratrikk kirjas kolmas värav tänases mängus lis ette Tammiku poolt ja noh üks ilusam kui teine nii et näeme siit veel otsa ja Flora siis järjekordset tiitlit siit kindlustamas on, aga siin seda ohtlikuid olukordi siit satsi sai nüüd korralikult tegusid tegemas, aga jah, see pall praegu läheb ja nutab,
mäng on läbi 3-0 tänalise Ette Tammiku poolt. Kõik kolm väravat Flora naiskonnale siit tuli. Ja ühtlasi tähendab see, nagu siin ülekande jooksul mitmelgi korral olen juba välja toonud, tähendab see seda, et Floral järjestikune seitsmes meistritiitel.